Assalamualaikum guys, ini aku baru pulang sekolah, aku udah ganti baju, terus aku main pasir, pasir aku juga ya, jadi nggak sempat ngejain badannya gimana, badannya segini. Dia bikin empek. Kalian lihat sampai habis ini kocok ya, soalnya mungkin baju itu kotak, minta ampun guys. Ada satu lagi saudaranya guys, sahabat untuk selamanya. Ram guys, nikah Zira jadi berantakan. Berapa nih? Ayo siapa nih guys? Di bawah ya. Kalau komennya enggak bisa, kita beres-beres dulu yuk. Ya, karena videonya cukup